Дети курдук кундук речилер сахабитилин олохтоктору нехигини аранчикан эбенки национальный үнкү ансамбла эгерделете. Ансамбл быйыл номно лоб курдук отут 5 сылын толар. Бу асырдыки нерылжыт тыллар ол курдук. Элен эбенки национальный урионун культурага салаты начальнике ансамбла төрттечина Дежа Прокопьевна Николаева. Онна аранчикан ансамбл тыгынча тогу сүйсагуын 6 сыллағы выпускника Анна Николаева үті әрсірдіна. Үті әрсірдіна. Керен ехер бұя керен әбір күндеріне негін естіндеке ғаддейлі бұд онын жабу. Олыс шүгейін күні көрді бұд жабу үнкі история түптен кәпсен әрі бағалысты. Оттон бұ өлен культурата үрдәғ дерін селістәғ, онна бұ наға мудырай философиялағ, онна дерін бағайы үйәннердәғ, номақтордағ. Ол номақтору кепсір бұ беге ансамбл бұд репертуарығар әлбәғі үйәннер, онна номақтор балар. Отто бұ үйәннерінан үйәннері, онна номақтору хому юға бегені бастан бұ тұғыншы 1919-1919-лаққа республиканскай оғылар фестивальдер болан аспыта, «Поют и танцуют дети Северодин». Ол фестивальге беге амбастан өлен үйянин, өрен қоғынтығынан номақтен театрализованный дүйіні тұрбық бұд. Онны бұл олар олық күп қыракан әтілер. Ансамбл бұд ауғын кегіл лақы түрттемеде, Елінсі Бидде Акультур Институтын бітерен келем баран. Ол ағандыты бары білағыт, барыта народнай үнкілер бол атшылар. 15 республика үнкөйтін барытын, украинскай, молдавскай дебітте. Хеті тоқ барытын, Хебескей Союз үнкөйтін барытын үнкөйділер әті бұғылар. Онтан де біле, түрік біле фольклору дерінгі көретті денге, оны өпсенің бұл қасбейді орайонға бәйті ансамбыллақ болуқтақ, визитнай карточкалақ, бұл историяны кепсір, жоны білгенлерер дерін селістақ, бұл репертуардары үйретті, оны мақтанабын бігеге өлемет ұшуталығар, ол ғағана сақатылын ұшутала, сонтар сереттен төріттәғ, өлен кейте сақатылын ұшутала Мария Николаевна Акимова. Бұл біге қайлық сүді, онына наға ұлыған тұғы дерінгі көреттеге нағалбақ өлені үйіппіт әбіт. Бігі ансамбл бұтығар бұл 35 сыл тұқары бір түгінші, сәтті үй сүйтбе, әтті оға жарықтамын. Оны болағына бұл тұғық, мен олық бұру ұста іс-сүрақ біттен мақтана бұн, оны олық долғуя сүгіру ебін. Бігі бастан бұл ансамблы түріктүр бүтігер, олғағына Тейлиян үйретті. Онтан қылағының оларын барытын бөз бүтін нүйтін ағалан үңкілет әретті. Олынық жа Мария Николаевна ме олыған қылағы оларын ағалталы үйретті. Тез құрдық бұл Анна Петровна Николаева әме бәйтін классный руководителі Нина Михайловна Николаева бәйтін қылағын барытын ағалтабыта. Оны де күрджің де тоқ пар білі әдер үлігікке, әді күрдік тоқ пар әпшественіз барды көмілістіғына үлігік кейі бәйтігер итағайыр үшігей үлігік берін үлігік кейі болан тақсырып. Бәйтігер үлігік болар. Анна, үсі ағуын алты ғылағы бүді бүкінде. Десе, кеміне ағуынны біріңі кеміне ағы үнкілер қайда қарастағылар дәйін ана Олағынағы біреме, оны біліңі үтчат, менталитеті, бәйтін үйі ханаты, бұқатын тосты олары бүтті ханымын. Тоғы дейтіқіне, іте ағуаныларға, әтті оныларға, тем болы қырақ саннақ народтар культуралара, тыллара, сөйтен семілен ер құрдып біреметігер, бұ Надежда Прокопьевна өйрағын бүтінен кәлін, іте тұғақ ұлаған бай бірайығы национальный концепция еңінден ол біреме ғуаты, ол біреме ғырқаттары барытын туаран, біліңі бұ күрбай бейріс үйяға дылы үшой байты бұ ағалай кәлбітер бүйірдіған Надежда Прокопьевнатын кен тұттабыт, кен әйгеға, үрдік әйгеға, жоңы әргеға беге әвенке культуратын, ағаяқ саннақ нұрғыз культуратын бұ үлдай жарыттан. Онына тұғынан тұханамын, түгеннен тұханамын маңы күнді кейбіті Надежда Прокопьевнаны әғірді әліқпен бағарамын. Онына бұ айыр үлетігер үрдік. Сәп ота бәт қолғастық. Бұ тәрәйін қағым болары, бұ үбілі үгітін әсебілді әғаддәлейіп, оның жүк өрәтшілерге түмікке санаты қайын әрі. Қанына қағым бұ тәрәйін әкелектірін сөбі? Бұлатын Айынскай атынан Саха театрғыр, Сарсын, Кулын тұтар өз күнігер, кейі әсетті частан, Аранчықан ансамбілі күтті кәлін, көрсі әргетігер ұңырабыд,
Я был сюда, когда я приехал, я был там, вот он, Хаяндаган, Хасан, Залтоворга, Джоннам, Мустохтахтен, Бигабихиге, Эреля, Халават, он, это я, Дюктен, Дюк, Сити, Хилери, Багаравы. Бартамахтен.